Wangkhei Binindram Kuling Natraga Binindram Manipur itihas ki Thaudok wathok ki Khanglei manung asida adum yauduna leirabani Lan chele bani Lan thengnari bani Adubo hak thokna maming panba haunadabagi pandabani Adubo samu mayana thindoraklabada Mange thenguna yaishin bayade haibaduni Magi matam lakpadadi Kana sulotuna leibayade Mana manin hektamak nairak pangaktani Awasingna Maitai leibak makoina loi chalabanina Makoina leibaki ningthau hapagi matik mapangandu paiduna Ningthau masa singi maraktagi Makoina hapa ningthau singasi mathong kaya chade Ningthau hek oikiwaga Makoigi mayokte hektamak taurei Adunadi ningthau masadi nataba Meeding amba Kutsu adum kanba Leipak miyam na su adum ikai kumnaba miyoi kanduna Ibungo Bhagavanta Singi mahut maitrabaki ningthau hapnaba thiraklami Matam masida mapa mapu singsu lengak longi angam mathaugi paringda lakpa Sagai yumnakta su ningthau macha amasung ningthem cha singna ikai kumnaba Amadi masagi oiba yenglaba sumatik chajaba Wangkhei macha Kuling Binindrambo Awa ningthau seng pu sengna Kristapta lising amagasatret humbudra marida Maitai leibaki ningthau hapki Masigi ipaudi Singsuba hongbagi kumdi Sok lising amagasatruk maribudra taruk Kalen thagi taramathoini Kristapta lising amagasatret humbudra marigi Me thagi aroiba chayongi Langmai chingda Wangkhei na leipak ngae Wangkhei Binindram na panba Telaba matam masi Maidingo singthang khombagi Awasingbo langdai na naba honabagi chiraba matamni Mahak na so Mari pagat naba honabagi paramda Wadi ngangdana Amasung kuthek padi uhandana Paikali haibasi Wangkhei jagadanandana Awaning thawga taishan na nabagi wapam ngangnabada Thaudang laukriba siso Kudam jangdam ama uwaiba yai Wangkhei Binindram gi haktak kasida Manipur itihasta Khwai punamak na kaungnadraba thaudok Mahausa lairembigi upadrap Amadi Wangkhei haktak ki ichaw haibasini Hariba ichaw asi mayoknabada Wangkhei Binindram na laipakida laukhiba thaurang singdi Wairangba Nandaram gi kumdi Sok lising amagasatrup marubudra taret Kalen tha tarani thoini Kristapta lising amagasatret humbudra mangagi Megi aroiba chayonda Thangjada ising yamna chawe Yum thaina thumdaba kibik thumme Phau chahaida lae Akoi jampura sukin thaiye Mi yamna siye Yum loktak yauna tau thaiye Mi yum thakta tongba sulaye Chak yamna lame Isingdi phakon bagum chele Phau sangbay amada Sen lising kuntra sitle Kun taretni sagol senda Ibungo Wangkhei na kaithenda Sen thum yenbiye Mi amana Sen chama thum amathunge Hairiba Mahausa lairembigi Awa khudong thibagi thaudok kasida Wangkhei Binindram na laipak miyamda Awa tengbang boina Sel amasung phau yeliba sigumna yenkiba Maitai ningthau sing khuthektuna masing thaba yabani Masi khwaidagi hena masing yamna pangthokribasi Maidingo Garbaniwas Maharajni Wangkhei Binindram gi haktakki atai thaudok kharadi Kristapta lising amagasatret humbudra marigi December gi ahum suba sayonda Loktak khongbandagi samu ahum phaki Masi Leipak asigi sen thumgi phibamda Sendan lambi oina launariba thabakni Kristapta lising amagasatret humbudra mangagi Puwari tha hogalakpada Haisnamgi yumda nupi ama kaina chiktuna sibadagi Kai adu tanbada miyamgi uyok yauna chensinduna Mafam aduda phaki Masi miyamgi awa anadagi kannaba Amasung yai pathaurang laukhatpagi thabakni Leipaki oina sa tanba Kristapta lising amagasatret humbudra tarukki Puwari gi ahanba sayonda laukhatki Masi Leipaki harau tayambagi saruk kamani
ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1875 ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ ꯊꯥꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯗꯝ ꯍꯤꯡꯉꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯡꯕꯤꯖꯝ ꯒꯪꯒꯥꯔꯥꯝꯕꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦ ꯊꯥꯒꯤ 2ꯁꯨꯕ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯀꯁꯥꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 18ꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯃꯔꯩ ꯄꯥꯛꯇꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯖꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯃꯤꯁꯥ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏ ꯄꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1873ꯀꯤ ꯖꯅꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯖꯒꯗꯥꯅꯟꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅꯥꯒꯔ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯖꯒꯗꯥꯅꯟꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯒ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯥꯄꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯅꯕ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯒ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯖꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯆꯥ ꯃꯙꯨꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯕꯥꯅꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯖꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅꯥꯒꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ 3ꯂꯛ ꯇꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯛ 1773ꯀꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗꯒꯤꯅ ꯁꯣꯛ 1778ꯀꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 16ꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ 19ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯗꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯅ ꯆꯤꯟꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯦꯞꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯧꯁꯤꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1773ꯀꯤ ꯃꯥꯔꯆ ꯊꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯁꯣꯛ 1738ꯀꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 15ꯅꯤꯗ ꯀꯁꯥꯔ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯍꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯚꯥꯔ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯣꯡꯕ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ, ꯄꯥꯡꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ, ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫
ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯏ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯕꯤꯅꯦꯟꯗ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯖꯒꯗꯥꯅꯟꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯟ ꯂꯩ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯕ ꯍꯤ ꯌꯥꯏ, ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯟꯄꯣꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯌꯣꯛ ꯑꯀꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯕꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯐꯤꯖꯦꯠ, ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯌꯣꯛ ꯑꯀꯟ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯃꯥꯏ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯡꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯈꯩꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯄꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯂꯝꯈꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯖꯦꯟ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗꯤ ꯃꯕꯨꯙꯧ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯆꯤꯡꯉꯥ ꯌꯥꯡꯕꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯕ ꯆꯤꯡꯉꯥ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯂꯟꯍꯥꯟꯕ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯟꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1763ꯀꯤ ꯃꯥꯔꯆ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯣꯛ 1763ꯀꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 15ꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯕ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯟꯍꯧ ꯊꯤꯡꯅꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯂꯟꯍꯥꯟꯕ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯟꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯕꯨ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯋꯥꯡꯈꯩꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯄꯥꯠ ꯃꯔꯨ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯤꯡꯉꯥ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯨꯞꯇꯨ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯟꯍꯧꯗ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯂꯟꯍꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯩ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯇꯨꯂꯁꯤ, ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯑꯣꯝꯕ, ꯕꯂꯚꯗ꯭ꯔꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯜꯍꯧꯁꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤ? ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ, ꯈꯥꯝꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯦꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯒꯤ ꯏꯍꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯉꯧꯕ꯭ꯔꯝ ꯁꯥꯏ, ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯅꯆꯤꯡꯕ ꯆꯩꯔꯥꯞꯇ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯅꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯈꯩ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯍꯛꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯁꯥꯒꯩꯅꯤꯅ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯉꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯩꯁꯨꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇꯅꯕ, ꯂꯤꯟꯁꯨ ꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯟꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯍꯟꯗꯕ, ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯅꯦꯝꯊꯍꯟꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯁꯥꯔ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ
ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯤꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏꯄꯥꯠ ꯃꯔꯨꯗ ꯂꯨꯔꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞ ꯊꯨꯝꯅ ꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯀꯣꯟꯃꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯋꯥꯏꯔꯪꯕ ꯑꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯀꯨꯝꯗꯤ ꯁꯣꯛ 1937 ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥ 19 ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1863 ꯃꯥꯔꯆꯀꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩꯕꯨ ꯃꯌꯥꯡꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯐꯨꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯃꯥꯏꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯆꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥബ്ꯗ 1919 ꯈꯛꯇꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣꯡ ꯔꯨꯄꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯀꯨꯝꯁꯣꯛ 1990 ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥ 9ꯅꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1919 ꯑꯥꯒꯁ ꯇꯥꯔꯤꯛ 30ꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡꯒꯄꯥꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯦꯞ ꯊꯨꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯑꯁꯨꯕ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ 4 ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯁꯤꯔꯖꯨꯠꯀꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯔꯖꯨꯠ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯄꯟꯗꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯃꯥꯛ ꯆꯝꯕ ꯇꯣꯜꯄꯤꯁꯛ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯕꯝ ꯑꯉꯥꯡꯖꯥꯎ ꯅꯥꯃꯩꯔꯥꯛꯄꯝ ꯑꯃꯨ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯋꯥꯡꯈꯩꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯃꯕꯨꯗꯧ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯐꯨꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯔꯖꯨꯠꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯕꯣꯆꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1933 ꯃꯥꯔꯆ ꯊꯥꯗ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯈꯥꯁꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯤꯁꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯁꯤ ꯍꯔꯤꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯕꯨ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯅꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯆꯍꯤ 4ꯒ ꯊꯥ 2 ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯏꯪꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯐꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯗꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩꯃꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯪꯊꯔꯛꯄ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯊꯧꯒꯥꯏꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯕꯨ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯣꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯅꯤꯔꯄꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1930ꯒꯤ ꯃꯥꯔꯆ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯕꯨ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ
Kudong tiningai natraga kalak yengthibagi wafam leitre haina khanghanduna yathang pibikhre. Yathang si phangmada Binindram hainingai leitana harauba amasung nungaiba phangjaki. Mahakna kasada chana chinana leiminnaba marup mapangsingi kainabagi yathang lauduna Maraipak Maitrabak tahalaklami. Masigi I paudi Takhen Ram Sarangi Kumde Sok lising amaga satret subna ani Kalen tha tarama thoini leipak pokpa Kristapta lising amaga satret marifugi me thagi aroiba chayongi leipak pokpa taba numit aduda mayangdagi Wangkhei Binindram thunglaye. Mahakna thunglaba matam asida maidingo chingthang khomade Kanchipurda konung oiduna pali amasung mahakna konungda chatuna haibadi thungduna Serjut Maharaj khurumjaraga Pharabasu Phatrabasu Serjutna mahakini haiduna tambiriba yumphamda lakhirame. Mahakna Wangkhei Pankhei Pandongi ukrong yumpham masida mayum sangai saduna yumlep lakhi. Wangkhei Binindram masi Manipuri Hindu Vaishnava Samaj ke Nemandi Samaj ke miyoini. Aduga Mairingu Singthang Kombana Hairiba Vaishnava Sampradaya sige Ram Gopal Bharagyage Laiming Lauduna Chalam Lavaso Kristapta lising amaga satret humpu manga humpu tarukki adwaida Paramananda Sarjada Guru oiduna Madhavi Sampradaya da Laiming Lauduna Chalaga Manipur da Dharma Sampradaya si sandokliba rajar sini. Hariba Konbagi Madhavi Sampradaya Kwaidigi Hena Maru oiriba laidi Vishnu Bhagavan ne. Maramasina Maidingo Singthang Kombana Kristapta lising amaga satret humbudra tarukta awaga lengaklon gi yanaba puraktuna leipak mara tapna tangtana lamang dongda konung oiduna panba matamda Vishnu lat pahdokhribani. Vishnu gi phura saduna lat padagi haukibani amasung Vishnu lat padagi amadi Vishnu gi phura leibadagi lamang dongbu Vishnu pura haina Kristapta lising amaga satret humbudra taret tagi Kristapta lising amaga satret humbudra mapan phawgi manung asida thon khribani. Maidingo Singthang Komana lalamba Vishnu ase pongning thau sopa khokhom-bagi yai senbi yai adugi mathakta sanana Sri Vishnu gi murti haijinduna sem saba Sri Vishnu ni. Hariba pongning thau sopa khokhom-bagi yai ase Maidingo Garbaniwasta Kristapta lising amaga satret nifuda pongning thau mahipal na khudol tawkhibani. Masigi warolde Moirang Kwerem gi kumde Sok lising amaga satruk humpunithoi ingen tha ahan no Kristapta lising amaga satret nifu July gi ani suba sayon gi thangja taba numitta pongning thau khokhom-bagi yaibo ningthemga pongning thauga kuchuda phaminnabada piye. Warol asida ningthem hairibase Maidingo Garbaniwasni. Aduga pongning thau asina maming mahipal kawi. Amaromda amuk Maidingo Singthang Khombade Madhavi Sampradaya Vishnu natrabaso Sri Vishnu gi langon natraga sayon ama yauraga laningba lai singa punna latminnaba yabagi apiba leibanina masana pamjaba Sri Govinda nirpan tauduna Kristapta lising amaga satret humudra mapanda latkre. Aduga Govinda haiba mingthol ase Sri Vishnu gi amasung magi sampurna avatar Sri Krishna gi sumaming adugo Rajarsi Bhaigasandrana senbi yai sagon naba Vishnu ri Maidingo sigi sana khutta leiri. Wangkhei Binindram na Nimandi Vaishnava Sampradaya Samasta leivase Maidingo Singthang Khombana Madhavi Vaishnava Sampradaya da singsenengke. Mahakta sunate atai maitai masa kaya so Madhavi Sampradaya da punsin ngadaba leirame. Maramasina Maidingo Singthang Khombana Wangkhei Binindrambo Madhavi Dharma Sampradaya sida Kristapta lising amaga satret marifu nithoi gi anganba matamda laiming pibiki. Hairiba sigi I paudi Waikong Laisram Lamkhang gi kumsok lising amaga satret supna ahum wakching thagi mangani Kristapta lising amaga satret marifu nithoi gi January gi ahum suba sayon gi irai taba numitta leipak ki nagun lauthoknaba
mi khibikpo Wangkhei Binindram na chingbana pukhri da nagun na happy ya. Asumna Wangkhei Binindram bo Madhabi Dharma Sampradaya da chingsin ke. Aduga mahakasina ningthau phambal bo maidingo singthang khombada kathok pangam kiba magi thamoi adugi singam draba laman amatoli haina maidingo sina laman koknage khanduna ningthau gi lai oina thamleba sanana senbi yaida haijinduna saba Sri Vishnu bo Wangkhei Binindram da mahakna nauna diksha lobiriba dharma dugi lai oina amasung ningthau oirambagi khudol oina pikhirami. Hairiba Sri Vishnu gi piba matam masida senbi yai natraga pong ningthau gi yai asi hapani haiba sana mohor marifuna saba sana gi kwagok takhen khunu saba adudi yaude. Madudi maitai ningthau gi lan thum oina laiki amasung masi makha taba ningthau sing gi oina lairambadagi Maharaj Devendra Singh na Kristapta 1950 da Manipur dagi puduna chatkibani. Aduga madu Kristapta 1953 ta Bamon Adhikari mayum Jagadham Salingpuren na puthoraktuna Chandrakriti Maharaj ta khusinnaki. Maidingo singthang khombana pibiba Vishnu se Wangkhei Binindram na mahaki mayum ingkhol lingliba Wangkhei Pankhei Pandongi ukrong yumpham maduda laisang saduna mahaki punsigi aroiba matam phawba latchakhi. Madugi matungda mahaki macha masu sing amasung matung tarakpa mahaki chada nauda singna Sri Vishnu amasung maitai umang lai singi maraktagi ningthaugi ayok akan oiriba lai sing adubo mathang latnarakhi. Wangkhei Binindram na Kristapta 1974 Manipurda halaklaba matungda mahaki sagai macha singa taisinanaba kanna honakhi amasung thabak to mai pakhi. Adubo hingliba mioibagi punsida ahan oisilakpagi maigai romda sangsenduna punsigi lamdang tenselakpa sidi kanana sukhak thingba ngamkhidri. Maram asina Wangkhei Binindram so malem taibang pana sida khutum singna mapugi thogai iluge lakhiba do taibang mapugi lila thodang loba loiraduna khubang tingna hannanaba yahip takhre. Mahaki mayong Wangkhei Pankhei Pandongi ukrong yumpham sangai pat marugi lamdam masida saba maki sangai yumjauda Kristapta 1973 gi me thada nongakhi. Masigi I paude wahengbam oklabagi kumsok 1973 supna manga kalen tha tara marini sagol sen Kristapta 1973 megi aroiba chayon gi sagol sen taba numitta Wangkhei Binindram siya. Asumna Wangkhei Binindram na taibang mapugi khuyada sangkiduna taibang mioibagi laipak se thadokhi. Wangkhei Binindram Telabasu sanglabasu amasung mikha thaba oirabasu mikha thadababu oirabasu matam kharadang Maitrabaki ningthau phambal phamduna leipak ngakpagi thodang loramba leipak prajagi awana kayada tengbang naba thabak toramba misak amane mahakna lauriba leipak ngakpagi polom amasung ningthau oibagi kokthong adu madu lofam thokpa misaktuna mamangda leplarabada mapukning tingna pumnabak kadu kathokhiba mabukchen senglaba nupa amane mahakna tawjaba thabakki mahi chajabana Maitrabaki leipakki ningthau oiraba maman yamlaba potlam khara mahakki maran mathum oina phangjakhibane amasung mahakna phangjakhibado mahakki macha masu sada naudadagi suron singna mapa mapuna thambiramba mapot maran oina sagonnakhi. Tasengnamak Wangkhei Binindram guma miyoi amana Manipur itihas ki paringda leibiram liba si Maitrabak Manipur gi lemjana famne.